Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie yaac longx nyei. Mbuo za'gengh a'hneiv haih aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Weic naaiv mbuo lomh nzoih laengz cing Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Giduc nyei kuv baeng. Naaiv se yiem Da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang da'yietv taux 13 yiemc. Da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang da'yietv taux 13 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov faam nyuonh dorh mbuo juangc jienv doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yie nyei dorn aac, meih oix zuqc kaux Giduc Yesu ceix bun nyei en henv jiez daaih. Meih haiz yie dorng jienv zorng-zengx mienh camv nyei nza'hmien njaaux wuov deix waac, meih oix zuqc jiu bun ziepc zuoqv nyei mienh, dongh maaih banh zeic njaaux mienh wuov deix. Meih oix zuqc caux yie mbuo maaih buonc siouc kouv naanc, hnangv Giduc Yesu nyei kuv baeng. Dorng baeng nyei mienh maiv maaih haaix dauh zanc-zanc la'nyauv ga'nyiec nyei sic. Ninh kungx oix zoux bun gunv ninh wuov dauh baeng-bieiv buangv hnyouv hnangv. Ndouv saaix nyei mienh saaix nyei ziangh hoc, maiv ei jienv leiz zoux nor, maiv haih duqv ningv. Cuotv qaqv zoux ndeic nyei mienh maaih leiz duqv ninh nyei buonc laangh ziqc ndaangc. Meih oix zuqc longx-longx nyei hnamv taux yie gorngv nyei waac, weic zuqc Ziouv zungv oix tengx meih mengh baeqc naaiv deix yietc zungv. Oix zuqc jangx jienv Yesu Giduc, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, dongh daic mingh Tin-Hungh bun nangh daaih wuov dauh. Naaiv se yie zunh nyei kuv fienx. Weic naaiv kuv fienx yie zuqc siouc kouv, zungv zuqc limc ndoh jienv hnangv zoux zuiz-mienh nor. Mv baac Tin-Hungh nyei doz maiv zuqc limc ndoh. Hnangv naaic, yie weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh diev nyungc-nyungc, weic bun ninh mbuo kaux Giduc Yesu duqv njoux yaac duqv yietc liuz nyei njang-laangc. Naaiv joux waac za'gengh zien nyei. Se gorngv mbuo caux ninh daic, mbuo ziouc duqv caux ninh ziangh. Se gorngv mbuo diev taux daauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv. Se gorngv mbuo maiv nyiemc ninh, ninh ziouc maiv nyiemc mbuo. Maiv gunv mbuo hnyouv maiv zingx, ninh hnyouv zingx nyei, weic zuqc ninh maiv haih nduov ninh ganh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv douc Ging-Sou longc buo nyungc jauv daaih njaaux taux mbuo Giduc mienh. Da'yietv nyungc se zoux kuv baeng nyei mienh hnangv haaix nor ziangh. Da'nyeic nyungc se saaix nyei mienh hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv zingh nyeic. Da'faam nyungc se zoux liangx-ndeic nyei mienh yaac oix zuqc zoux taux daauh cingx daaih haih duqv gaeng-zuangx nyanc. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih meih mbuo maaih ziex dauh nyei maiv zoux jiex baeng, hnangv yie ganh yaac maiv zoux jiex baeng nor. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, dauh dauh zoux baeng nyei mienh, se gorngv ninh mbuo oix benx yietc dauh kuv baeng nor, ninh ndongc haaix zungv oix zuqc muangx ninh nyei bieiv nyei waac yaac ei jienv zoux. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih buatc zoux baeng nyei mienh, ninh mbuo maiv zeiz mingh i buo hnoi, aengx nzuonx daaih yiem biauv i buo hnoi, aengx mingh yietc hlaax, nzuonx daaih yiem biauv yaac i norm leiz-baaix, mv fai mingh i buo hnoi zoux baeng nyei dorngx, aengx nzuonx biauv daaih caux hmuangv doic yiem yietc hlaax nyieqc. Ninh mbuo maiv haih hnangv naaic zoux. Hnangv naaic mbuo cingx daaih buatc zoux baeng nyei mienh, jiez gorn ninh mbuo oix zuqc mingh hoqc zoux baeng kouv gau. Zoux baeng yaac oix zuqc hoqc gunv ganh nyei buonv-sin. Zoux baeng yaac oix zuqc hoqc nyiex jienv ga'naaiv hniev nyei tiux, weic bun ganh nyei sin maaih qaqv haih benx kuv baeng. Zoux baeng nyei mienh ninh mbuo yaac oix zuqc hoqc buonv congx liouc yaac buonv congx ziangx. Zoux baeng nyei mienh ninh mbuo yaac oix zuqc hoqc buonv-sin liouc nyei. Maaih deix ziangh hoc buangh zuqc win-wangv, ziouc oix zuqc caux win-wangv mborqv jaax, ninh mbuo cingx daaih haih mborqv duqv hingh win-wangv. Zoux baeng nyei mienh, ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc weic ninh mbuo nyei deic-bung. Hnangv naaic ninh mbuo mingh zoux baeng nyei ziangh hoc, maiv gunv oix zuqc mingh juqv hlaax nyieqc fai mingh yietc hnyangx fai i buo hnyangx, ninh mbuo zungv oix zuqc ei jienv ninh mbuo nyei bieiv paaiv nyei gong zoux ziangx. Zuov taux zoux ziangx baeng, ninh mbuo cingx daaih haih duqv nzuonx biauv caux hmuangv doic yiem. Maaih deix mingh zoux baeng nyei mienh, ninh mbuo maaiz duqv siang-biauv daaih, ninh mbuo yaac maiv duqv yiem, ninh mbuo ziouc oix zuqc mingh zoux baeng aqv. Maaih deix ninh mbuo maaiz duqv siang-cie daaih, ninh mbuo yaac maiv duqv geh, oix zuqc guangc jienv mingh zoux baeng aqv. Maaih deix ninh mbuo coqv hoqc dorng jienv jaa, longc jienv siang-auv, longc jienv siang-nqox, mv baac ninh mbuo yaac oix zuqc guangc jienv ninh mbuo nyei auv fai guangc jienv ninh mbuo nyei nqox mingh zoux baeng aqv. Weic zuqc ih jaax hnoi nor, m'sieqv dorn yaac maaih zoux baeng fih hnangv nyei. Maaih deix dorng jienv jaa, coqv hoqc duqv gu'nguaaz daaih faix gau, hnamv gaux ninh nyei gu'nguaaz, mv baac oix zuqc guangc jienv gu'nguaaz mingh zoux baeng ziex hnyangx nyei nzuonx daaih, gu'nguaaz zungv hlo nzengc aqv. Maaih deix se zoux houh saeng sieqv dorn nyei mienh. Ninh mbuo lorz buatc ninh mbuo nyei gorngv waac mienh daaih. Houh saeng wuov dauh yaac hnamv gaux ninh nyei jaav-zei auv. Sieqv dorn wuov dauh yaac hnamv gaux ninh nyei jaav-zei nqox. Ninh mbuo i dauh hnamv jienv maiv lauh oix duqv dorng jaa aqv. Mv baac hungh jaa zorqv zuqc ninh mbuo zoux baeng, ninh mbuo ziouc nzauh gau mv fungc aqv. Mv baac ninh mbuo oix zuqc guangc jienv ninh nyei jaav-zeih auv fai oix zuqc guangc jienv ninh nyei jaav-zeih nqox mingh. Mingh nyei ziangh hoc yaac maiv hiuv duqv ndongc haaix lauh, yaac maiv hiuv duqv gorngv mingh gau corc maaih maengc nzuonx nyei fai, mv fai mingh gau ziang naaic mborqv jaax daic mi'aqv yaac maaih. Maiv gunv ninh mbuo i dauh ndongc haaix hnamv, mv baac weic zuqc hungh jaa ginv zuqc ninh mbuo zoux baeng. Maiv gunv ninh mbuo i dauh ndongc haaix hnamv laanh, mv baac ninh mbuo oix zuqc maeqv nqoi mingh aqv. Kuv baeng nyei mienh mingh zoux jienv baeng nor, ninh mbuo zoux jienv baeng nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv haih nzuonx daaih aengx zoux ninh mbuo nyei lingh ndeic. Ninh mbuo zoux jienv baeng nyei ziangh hoc ndaamv-jauv ndaamv-jung ninh mbuo maiv haih nzuonx daaih goux ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ninh mbuo zoux jienv baeng nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv haih guangc jienv zoux baeng nyei gong nzuonx daaih mangc ninh nyei auv fai ninh nyei fu'jueiv, mv fai nzuonx daaih mangc ninh nyei jaav-zeih nqox fai jaav-zeih auv. Hnangv naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv ziepc zuoqv nyei baeng nor, ninh mbuo za'gengh oix zoux horpc ninh mbuo nyei baeng-bieiv nyei hnyouv, yaac oix zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux cingx daaih haih benx kuv baeng, cingx daaih haih benx ziepc zuoqv nyei baeng. Mienh muoz-doic aac, naaiv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo, Giduc mienh hnangv haaix nor haih beiv duqv taux zoux kuv baeng nyei mienh? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh oix zoux Ziouv Yesu nyei kuv mienh fai oix zoux Ziouv Yesu nyei ziepc zuoqv bou, kuv bou nor, ninh za'gengh oix zuqc siev ziex nyungc, oix zuqc guangc ziex nyungc yiem ninh nyei maengc, oix zuqc siev ziex nyungc yiem ninh nyei hmuangv doic nyei jauv weic zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv dorng baeng fai zoux baeng nyei mienh maiv haih zanc-zanc nyauv ga'nyiec nyei sic. Ga'nyiec nyei sic se dongh maiv zeiz zoux baeng nyei ziangh hoc haih zoux hnangv. Dongh ninh zoux jienv baeng nyei ziangh hoc, ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei oix zuqc mangc jienv ninh nyei baeng nyei gong zoux. Zoux baeng nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zanc-zanc oix zuqc mbungh jienv. Se gorngv haaix zanc win-wangv daaih doix-dekc ninh mbuo, haaix zanc win-wangv daaih mborqv ninh mbuo, ninh mbuo zungv oix zuqc mbenc jienv caux win-wangv mborqv jaax. Se gorngv haaix dauh zoux baeng nyei mienh, ninh yaac zanc-zanc mingh nyauv ga'nyiec nyei sic nor, win-wangv yietv daaih ninh ziouc maiv yiem wuov, win-wangv ziouc haih mborqv hingh ninh mbuo aqv. Zoux baeng nyei mienh se longc yunh longc congx zoux ninh mbuo nyei jaa-muotc mborqv jaax. Mbuo Giduc mienh nor, mbuo yaac oix zuqc longc mbuo nyei Ging-Sou zoux mbuo nyei mborqv jaax nyei jaa-muotc mborqv jaax, weic zuqc Ging-Sou yaac beiv taux nzuqc ndaauv fih hnangv nyei. Zoux baeng nyei mienh oix zuqc muangx ninh nyei bieiv paaiv nyei waac, oix zuqc muangx ninh nyei bieiv paaiv nyei gong yaac ei jienv zoux. Mbuo Giduc mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo oix benx kuv bou, mbuo oix benx kuv Yesu mienh nor, mbuo zungv oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac, se dongh mbuo nyei Ging-Sou nyei waac aqv. Mbuo yaac maiv daan muangx hnangv. Mbuo muangx liuz mbuo yaac oix zuqc hoqc ei jienv zoux. Ging-Sou gorngv zoux baeng nyei mienh maiv haih zanc-zanc mingh nyauv ga'nyiec nyei sic. Mbuo Yesu mienh fih hnangv nyei, mbuo yaac maiv haih dorh mbuo nyei ziangh hoc mingh nyauv baamh gen, maiv haih longc mbuo nyei ziangh hoc mingh zunc baamh gen nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mv baac mbuo sueih mbuo nyei hnyouv, sueih mbuo nyei eix zunc jienv baamh gen nyei jauv mingh nor, mbuo ziouc maiv haih benx Ziouv Yesu nyei kuv mienh, mbuo ziouc maiv haih benx Ziouv Yesu nyei kuv bou. Ging-Sou gorngv taux nyauv ga'nyiec nyei jauv. Se gorngv mbuo benx kuv Giduc mienh nor, mbuo zungv maiv haih mingh zunc baamh gen nyei jauv. Se gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei kuv bou nor, mbuo zungv maiv haih bun zinh nyaanh baeng mbuo leih ninh go. Se gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei kuv bou nor, mbuo zungv oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv. Mbuo zungv oix ei jienv Ziouv Yesu nyei eix zoux. Mbuo nyei maengc mbuo zungv oix ziangh daaih weic bun Ziouv Yesu a'hneiv. Mbuo zungv oix longc mbuo nyei maengc, oix longc mbuo nyei ziangh hoc fu-sux ninh. Hnangv naaiv se gorngv mbuo zoux Ziouv Yesu nyei kuv baeng nor, mbuo ziouc maiv haih zanc-zanc mingh nyauv baamh gen nyei jauv aqv. Se gorngv mbuo zoux Ziouv Yesu nyei kuv baeng nor, mbuo oix longc mbuo nyei maengc, oix longc mbuo nyei ziangh hoc fu-sux Ziouv Yesu. Mbuo oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv hnangv. Naaiv se maiv zeiz gorngv mbuo oix zuqc guangc mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei gong maiv zoux. Se gorngv mbuo guangc mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei gong nor, mbuo ziouc benx mienh lueic mienh, naaiv gauh maiv puix Ging-Sou njaaux nyei waac aqv. Eix leiz se mbuo maiv bun baamh gen gunv mbuo mauv zinh mauv nyaanh. Mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei ziangh hoc mbuo zoux liuz, mbuo zoux ziangx, mbuo ziouc longc mbuo nyei qangx, longc mbuo nyei ziangh hoc fu-sux Ziouv Yesu, zoux Ziouv Yesu nyei gong, zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv hnangv. Yie mbuo se zoux ziepc nzaangc jaax nyei baengc, oix zoux wuonh aengx zoux mbuoqc jaax lui-houx, caux mienh mangc ziepc nzaangc hingh jiex nyei geh, buonv mingh buonc daaih yiem mbuo nyei wuov ndaangc. Oix zuqc mangc dongh ninh paaiv mbuo nyei waac, zuqc zuov jienv longx longx nzatc mbuic nyei qiex, bungx jienv zoux ei jienv ninh paaiv nyei waac. Mingh wuov ndaangc mborqv paaiv mbuo nyei win-wangv. Mingh, mingh, yie mbuo mingh, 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 mingh wuov ndaangc. Mingh, mingh, maiv dauh nqaang, bungx hnyouv Ziouv Yesu, yie mbuo hingh jiex, yie mbuo hingh jiex. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv, saaix nyei mienh oix zuqc ei jienv saaix nyei leiz zoux. Mbuo buatc saaix tiux nyei mienh, ninh mbuo za'gengh oix zuqc hoqc kouv gau. Ninh mbuo oix zuqc hoqc tiux jiex jauv-baengh, oix zuqc hoqc tiux faaux mbong, aengx oix zuqc hoqc tiux njiec horngz, weic bun ninh mbuo maaih qaqv, weic bun ninh mbuo henv, weic bun ninh mbuo haih tiux duqv siepv. Taux ninh mbuo tiux nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc tiux jauv ngauv nyei, tiux go nyei, aengx huing nzuonx daaih taux ninh mbuo dingc ziangx nyei dorngx, ninh mbuo cingx daaih haih duqv zingh nyeic. Se gorngv haaix dauh maiv ei jienv saaix nyei leiz zoux, ninh mbuo maiv oix tiux wingc go, ninh mbuo maiv oix yangh jauv go nyei ngau nyei, ninh mbuo baeng zaqc yietc zaqc nyei tiux jiex wuov maengx hnangv nor, maiv gunv ninh mbuo tiux taux dorngx ndaangc, mv baac ninh mbuo zungv maiv haih duqv zingh nyeic aqv. Se laaix ninh mbuo maiv ei jienv saaix nyei leiz tiux. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz njaaux taux mbuo sienx Yesu nyei mienh? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo Giduc mienh, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc zorc, mbuo oix zuqc tiuv. Maiv gunv ndongc haaix aqc, mv baac mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac zoux. Saaix nyei mienh oix zuqc ei jienv saaix nyei leiz zoux. Mbuo Giduc mienh oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ging-Sou yaac gorngv, saaix nyei mienh maiv ei jienv saaix nyei leiz zoux nor, maiv gunv ninh mbuo mingh taux dorngx, mv baac ninh mbuo maiv haih duqv zipv zingh nyeic. Hnangv naaiv fih hnangv nyei, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Se gorngv mbuo maiv ei Ging-Sou nyei waac, mbuo maiv ei jienv Ging-Sou njaaux nyei jauv zoux, mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux, mbuo ei mbuo ganh nyei aapv eix mingh mbuo nyei jauv nor, taux ziangh hoc mbuo yaac fih hnangv nyei maiv duqv zipv zingh nyeic aqv. Maiv duqv zipv zingh nyeic nor, mbuo corc haiz maiv nangc nzauh. Mv baac maaih camv nyei Giduc mienh, ninh mbuo maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux nor, ninh mbuo zungv ei ninh mbuo ganh nyei eix. Maaih camv nyei, se gorngv ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei eix zoux nor, ninh mbuo zungv maiv duqv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Se gorngv haaix dauh gorngv ninh benx Yesu mienh nyei, mv baac ninh zoux nyei sic ninh nyei hnyouv maiv maaih Ziouv Yesu, ninh nyei maengc maiv zipv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv nor, taux ziangh hoc ninh zungv maiv haih duqv njoux. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov. Oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc. Oix zuqc buangh yietc zungv tongx jauv ga'naaiv, yaac buangh longx yaac jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv Tin, kungx jienv mingh gau, mingh daaih mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh. Maiv dungx dingc mangc naaiv mangc wuov. Oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic. Longc qaqv hungh jienv wuov ndaangc mingh, aengx zaqc tiux taux duqv zingh nyeic, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv tongx, oix zuqc guangc yietc zungv tongx jauv ga'naaiv, yaac guangc longx yaac jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv Tin, kungx jienv mingh taux mingh daaih nyei dorngx. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv, cuotv qaqv zoux ndeic nyei mienh, ninh mbuo zungv horpc zuqc duqv ninh mbuo nyei buonc gaeng-zuangx. Mbuo dauh dauh zoux liangx-ndeic nyei mienh, mbuo hnamv jienv mbuo zoux kouv nyei taux ziangh hoc mbuo oix japv duqv mbiauh camv nyei, mv fai siou duqv ga'maeqc camv nyei, mv fai gaeqv duqv hauv-ziu camv nyei, mv fai gaeqv duqv ga'piev fai ga'fae camv nyei, mv fai taux ziangh hoc mbuo wetv duqv ndiangx-ndoih camv nyei, dorh daaih maaic nyaanh daaih tengx mbuo maaiz jaa-dingh jaa-dorngx, tengx mbuo nyei hmuangv doic maaiz dongh hmuangv doic qiemx longc nyei ga'naaiv. Yie maiv zoux jiex lingh, yie yaac maiv hiuv duqv camv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv zoux lingh se oix zuqc mbietv miev lo haaix, zuov lungh yietv duih mbiungc daaih maaih mbiungc wuom, ziouc oix zuqc mingh laih lingh. Zuov duqv laih ziangx lingh maiv lauh aengx oix zuqc mingh baax lingh. Baax lingh se zorqv nie zoux muonc, zorqv lingh zoux yuonh, maiv lauh ziouc haih cepv mbiauh yaang aqv. Cepv jienv mbiauh yaang yaac oix zuqc mangc jienv mingh nyei. Hnangv ih zanc nyei ziangh hoc nor, hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic maaih camv nyei oix zuqc an bui lo haaix tengx mbuo nyei gaeng-zuangx haih hlo. Taux aav lamh deix haih gaqv duqv nyei ziangh hoc, se gorngv wuom maiv gaengh nqaai yaac oix zuqc mingh bungx wuom nqaai. Naaiv yaac fih hnangv nyei, zoux ziex torngx nyei cingx daaih haih duqv gaatv mbiauh, zoux ziex torngx nyei cingx daaih haih duqv nyanc duqv hopv. Se gorngv haaix dauh jiez gorn ninh laih duqv lingh jangv nyei, mv baac ninh maiv goux mingh wuov douc aqv nor, ninh yaac maiv haih duqv nyanc. Mv fai se gorngv haaix dauh laih ziangx lingh, baax ziangx lingh, cepv jienv lingh jangv gau, mv baac mingh wuov douc ninh maiv goux nor, taux ninh gaatv nyei ziangh hoc zungv maiv maaih mbiauh benx aqv. Yaac fih hnangv nyei, zoux liangx-ndeic nyei mienh maaih ziex torngx. Zoux liangx-ndeic nyei mienh oix zuqc zaqv liangx fai qeu ndeic-hlungv. Zaqv liangx caux goix ndiangx daaih dongh wuov jauv. Qeu ndeic-hlungv nor, qeu ziangx se mv maaih domh ndiangx goix aqv. Mv baac ninh oix zuqc zuov ndeic nqaai, ziouc mingh buoqv liangx. Buov liuz liangx douz zieqc longx se maiv nangc kouv. Se gorngv douz zieqc maiv benx nor, oix zuqc maaih gong camv gau biuv liangx buov naaic deix lomh mbiorqc aqv. Biuv ziangx liangx ziouc oix zuqc nzopc mbiauh. Nzopc jienv mbiauh duqv hitv i ziex hnoi maiv nangc lauh, miev aengx siec aqv. Yie hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi nyei ziangh hoc nor, mienh muoz camv nyei maiv zuqc hnyaqv miev ndongc haaix, mv baac oix zuqc ndortv nyaanh maaiz ndie daaih fuqv. Maaiz ndie daaih fuqv yaac haih zoux bun mbuo butv baengc nyei, se gorngv mbuo maiv faix fim. Hnangv naaic maaih camv torngx miev nyei oix zuqc hnyapv, hnyapv ziangx mingh, mbiauh cingx daaih haih longx, cingx daaih haih nzueic. Taux ziangh hoc mbuo cingx daaih haih duqv japv mbiauh, duqv siou mbiauh camv nyei daaih weic tengx mbuo. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou dorh camv nyungc jauv nyei daaih njaaux mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou. Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo muangx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux za'gengh jienv haic. Hnangv naaiv ninh ziouc dorh zoux baeng nyei jauv daaih njaaux mbuo. Zoux baeng za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei muangx zoux baeng bieiv wuov dauh nyei waac ei jienv zoux. Mbuo saaix tiux, mbuo yaac oix zuqc longc hnyouv nyei hoqc, longc hnyouv nyei liouc ganh nyei buonv-sin, tengx ganh henv cingx daaih haih saaix duqv. Taux saaix nyei ziangh hoc oix zuqc ei jienv saaix nyei leiz. Taux saaix nyei ziangh hoc saaix duqv hingh ziouc haih duqv zipv zingh nyeic. Yaac fih hnangv nyei zoux liangx-ndeic, zoux lingh ndeic, maiv gunv zuangx mbiauh fai, zuangx ga'maeqc fai, zuangx haaix-ziu fai, zuangx ga'fae fai, zuangx la'haux fai, zuangx yangh yinh houc fai, zuangx dopc fai, zuangx ndiangx-ndoih fai, zuangx ganh nyungc gaengh zuangx yaac fih hnangv nyei. Zuangx nyungc-nyungc oix zuqc ei jienv dongh mbuo zuangx wuov nyungc nyei leiz zoux. Se gorngv mbuo maiv ei jienv dongh mbuo zuangx wuov nyungc gaengh zuangx nyei leiz zoux nor, mbuo zuangx duqv cuotv nyei, mv baac ninh maiv benx. Se gorngv mbuo maiv ei jienv zoux, mbuo maiv goux longx nor, taux siou nyei ziangh hoc mbuo ziouc siou maiv duqv haaix nyungc. Mbuo ziouc ndortv qaqv mi'aqv. Taux nqa'haav laai se hoic zuqc mbuo ganh hnangv. Mienh muoz-doic aac, setv mueiz naaiv Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv za'gengh jienv haic. Zoux baeng nyei mienh oix zuqc muangx zoux baeng nyei bieiv dorh ninh mbuo, oix zuqc muangx ninh nyei waac yaac ei jienv zoux. Saaix nyei mienh maiv gunv saaix haaix nyungc yaac baac, ninh oix zuqc ei jienv saaix nyei leiz zoux. Zoux lingh zoux ndeic nyei mienh oix zuqc ei jienv zoux lingh zoux ndeic nyei leiz zoux. Zuangx haaix nyungc gaengh zuangx oix zuqc ei jienv wuov nyungc gaengh zuangx nyei leiz hnangv haaix nor zuangx cingx daaih haih longx, yaac ei jienv ninh nyei leiz zoux. Taux setv mueiz nyei hnoi cingx daaih haih duqv zingh nyeic, cingx daaih haih duqv gaengh zuangx siou. Naaiv ziouc njaaux mbuo gorngv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc ei jienv mbuo nyei Ziouv nyei hnyouv zoux, se dongh mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo oix zuqc ei ninh nyei hnyouv, oix zuqc ei ninh nyei eix, se maiv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv, maiv zeiz ei mbuo ganh nyei eix zoux. Taux ziangh hoc mbuo cingx daaih haih duqv zipv mbuo nyei zingh nyeic yiem Ziouv Yesu daaih. Taux ziangh hoc mbuo cingx daaih haih duqv zipv ziangh maengc nyei ningv yiem mbuo nyei Njoux Ziouv daaih. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, tengx mbuo lomh nzoih haih zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.